si hotak. Baru berek berek. Di dok Kami. Tinawin na yung tiyo. Binati panwatan. Asat. Ba masih tiyo dapat tuh kesehatan. Orang terlalu. Hula-hula nami bolahan amak situkil. Dinaro tulang nami di bolahan amak situkil. Idok rohan nami. Baik maga godak panomo-nomoan las omma godak lihat di tulang nami ada botol. 1000 ribu. Na para julo si doron namin di ako namang buru. Ola to na. Di naong sa tami, ito nga si mga jana pangataran niya na pakodasan ni buru. Ang giyak matutusang ko natanay.
Atar mari hamuna salu nabi no parna buru nami on. Jalau dos mari hamuna kaburu sude. Aulion do hasang apon. Suang soni ma amang buru. Dinaung mangaliat tami. Kuliati hami na buru nami. Sialani nama song natani nama buru nami. Anggiak ma di parporat na buru nami on. Dia ma tutup panggabian dia ma parhorasat. Ma tutup buru nami. Soni ma jo songon hata patu julus di buru nami. Di hasasa nami di situ kasih mengajana. Maula ate tulang. Jadi songoni ma di baga satu kion namang buru di nau saat kami di kion tong sa mga jana. Na parjulo si doro nami molo tung songonope haroro nami imana ma buaton boraspir anggia ma songon hatana si doro nami namang buru dibanding kalau nina buru nami on agitna firma di hamuna todi jala jumuk-jumuk di hanuan kapakomongan. Matutu Suang songoni do nomor ledu. Anggia matutu songon hatana siron nami marura matutu itu toru martebur matutu itu kijang mar sanggar homar bongaon mar saur naka bulung jabi-jabi sanggia ma diparhiteo nya kaulau ta sadario martangyang dahami itu wata putta ula jari anggia gabenan yula hawu surun napina songoni majo si hataron nami di hamun amang boru nami songon haroroan yang waraspir dohot emena marlutu sialani namma dihita pe kana haramaranggi songon hatani waraspir asa tatabay terluwawi di hamuna kaburu nami terluwawi di hita kana maranggi peparan yo putta sila lagi sabuan taboru hamu hata waraspir nanangi si pasata ta duang muruta songonong marata bayi udah jolo tapasa maboras pirta asa tahon hata di boras pir nong tapasa songoni mata bayi doaka lo Nasrohan apa tulang? dos saat boras pir mahami tu panguruan nami di bawah satu kion Boru rawa bayi ma cukup dak au barusi dapat tempat dinami di baga satu kiop pelang baru. Allah tulang. Iya ulaut pansadeyon ima ulaut parporohat dina boru namion. Ima ulaut sau matua. Sialani nama adong hubua kami emena marludu. Marludak kon bulung jawi-jawi. Anggiat dua songon hatanai sedohon nami. Marurak mati toru, marbulung mati tunggijak, marudak ke bulung jawi-jawi. Anggiat masing-masing mah dihita, o putang mula jari terluwoi mah dihauna kamang boru nami. Emma tulang. Sialani nama baga satu kion.
naing malia toron nami emena merludon ang giat di hamuna farhorasan dia matang gayo la samaro hamuna majalo orang bun Maula deh rasa atau nami. pada nami daun temakun Ya, Rohina. Thank you.
kai saat amun atu panggawian. Matutu. Jadi sangani masa saat ni boras nomor duduk di kita. Jadi nomor duduk. Amang baru di bagasat tikyon. Songon parhiteon tangyang tutuwata di bata. Na hubui hupatu pahami ima mardongaton ulus torok rabu. Oh, lagi. Inan amang baru di bagasat tikyon. Na para jolojo di saude tubuh nina boru namyon. Sudah tubuh na tu harus siap. Iso sudah ya. Neng pesantren jalan pas-pas pahami tu akan mengurun nami baik nau pertusi. Opat anak tubuh ni na berjulu tubuh ni sakangat dulu anak nasohot betul nasohot dulu tubuh ni anak sakangat lo Dan nakindok ketulang itu anak kita. Jadi tubuh ni anak sakangat tubuh ni anak perjolo anak siloina isi tolu pertinggalin garoso. Dapat. Maju. tubuh ni boru ni na boru na myo. Diam se dapat ton. Masuk, jalo.
bagasat tikyon ala naung saat perhitian netang yang nami Setabi tulang. kali yang Molo hita dong kita. Hula-hula tapi dong do. Ya hita hudul. songoni ma dihamuna saluna amang buru nami na buru nami tarlubo ima dihamuna pina parina buru nami on molo tung songoni pina boy tarpatu pahami parhiteo tang yang nami tutuat tadi bata marhitehon ulus itoro rabu ulus gajang sayang gi masang ratana yang buru sidoro nami si toro mariuru ma dihamuna kapinopar say gajang ma dihamuna barita gabe barita horas di paninggalon na buru nami on asa dapat masang hatana maju na madokon saat sulu saat kebatean nunga saat pasahat tami ulus tulus majuju muna tutang guru saya saat mahamuna saat panggabian amang guru Ma tutu. dakani hari arama tutu tanggo binareta iton nang hami pe tulang muna marga situ kirtam nomor tangi yang tutu tadi bata saya paninggal honia baru namion saya si toka mahamu panai na itu Ma tutu. balik tang magagabe situ mutal huturuan kuida hami sadani rohamuna hamuna salu nakana orang-orang tungina masadana sanggi amma saat mahita pangkabias saat tu parhorasan Ma tutu. songoni masongon hata sidoron nami pasahaton ulus nakeningan diamuna salu nakang nami jadi hatai hata barang desyak kita Ini bawang boru. Oh tulang. Enggak bersifat doha kabeh akan marah-marangki. Hatani sahalaknya inna, hatani habis di tulang muda main. Jadi sini ma dihangus sahur luhut hawa subuta bolot. Ya bi. Ma bere ni ibe bere di bere nami. Hulala dihangus luhut na. Sudah itu hamu marah da aura ate. Ola deba do sadau. Oh tulang. Jadi ala ni au usaha do majupai kaha angki kuson parti juni tulang muna marga situ kiri tu nasi dah ami. Daudon nyan ikan aku. Alai hui ngotong marti on iwotokon. Pelaksanaan nahuau la tulang di dokono tuau. Jadi nam pede ikan aku usaha doro apala ditikyon mamerek sudi yang kapilo perni itokon. Jadi ala ni saya giat manian marti yang tasaluhuna jalo Tuhan manian itu on tuingaran hasonangan saling liling ning alai hamu pesudi bere nami nang kai bere nami saluna ibu dia ni itu nami on saya totong hamu di bagas hasadaun asa hami pe mereka kamu las rohanami se ison na la pasahaton parhitian di tangyang nami ima ulus alai uluson ala hurang lo hami malona marton kola lima do amang boru na witar pasatami tu kamu alai inganan nei kamu ma namanot Tuhan anno nate jadi hata ni ulusi urang bere kamu manusia nilai na manang harga na manang baga na ate alai on perhatian ditangiang don asa angki na jalo Tuhan tangyang nami lamar hasadau kamu siasetamu lihat Tuhan akapasarian marhite akagabini na ni ulamuna saya cupak kamu ma akasura-sura muna tu pudian nyari sok patokon nama tua nama katahon perdana motor sepadan mamulusian utala guboti hami naboy mangulusi badan alay Tuhan di batama anggo na mangulusi tot Tutu. agepe petek kata naboy tapasatami tulang ni hula-hula marga situkir Tuhan ma namang gogi pasu-pasuna boras sabu-saburan atas ni pinggan pasu horas mitahagan upat Tuhan matokong nama masuman Ma tutu. horas minta saluna ase hulala patu dua muma. Ya, kenapa bertulang tak? Mang idu hami lasi sompat cara naminya raja yang bulu.
Ah, gua ada tulang. Oh, lah jadi somai. Ibu tu nama nak Henry. Kami hula-hula stukir song-songoni nang tulang nami song-songoni nang sian hami hula bersiat hubasa tayo matu among guru Tulang ala neng rohami manda foto kamu tangan mersoba atur dia tulang mah perjong-jong dia tulang neng rohami Jadi songon baik le laguna lagu papak pete jenna jong dorong debe asa udah foto kami jo raja ni hula-hulaon mari cehon tangan mersoba dapat tu nama Setebi jo abang baru. Setebi. Songoni ma tulang nami margamani. Idok rohak ko amang baru asara pak marsiakitan tungo tulang margamani amang baru songoni ma ele nami tu amang baru. ay naroha sa perjong-jong mah waka tulang Baru mamu tusi. Dihamu agka tulang nami margamani. Asa atur hamu udoramu nak tulang. Tung nasongo dia benon. Dipanyuk-nyuk nami agka tulang doa kabiremo salu nahami. Ba las rohani badan nang las menang rohani itu di sogoni mahata nami tu tulang nami marga mai nasib kutu baru mau lihat Pak nomor 2 musik asabor time ada foto reggae
Molo betung songoni. Ai dia do nak kaninga persia ungaina. Nami tulang naro nak kimanek. Molo betung songoni pangado pinami hunai sam salu nak tulang nami. Holot tengah pa sopa. Las marohani badan. Molo ditaring oyak ka pangapuan. Molo betung no jongani bagas. Duk sidung acara tasiat na lamaron. Husauri hami. Wapu hami kahatanu dinadengkan. Las marohamuna imus kau tulang. Ala nunga siko ulon nam saluna tinahual binatu panuhatan ban masih tio las badung atu asatan ne Dapatan. Tujaunya Pusbebi di Garuan ada di tanah Maranggi. Panung-panung ya, dapatkan. Masuk kita. Bahita tujuh mahita. Kuda diri situkir sidebang baru setan taban no kanana. Mola tema dohonotan itu katongan di partikiano. Allahu kami radi rohamu dohami pe. Reta dohami molo petung hosonon han ina reta nami. Ro mana betok kamu akamang boru nami na pinuku sitordina. Alani adorakso mupasahatami do besudi na nihatan nami tadi di aroro nami. Perjulung aja, hubak kami tarik di rudang main di son. Dina hubak kami rudang. Nalah si pasaton nami tu hamu amang boru nami. Sekaligus dohon borapi. Di si hubak terhamil non na buat rudang las di si mahita pasato boras beta. Baik kita pak pakima ulang sekali naik.
Hatani nama dua mandok firma poki bahu-bahu persalongan. Di haroro nami marhite ni parsaur maduauni. Natoras muna poru nami nang jumolo mondingon. Pinita ni ulota, pinita ni marpumota di budi-budion ni dainangon. Saat itu pak debatama dia godang pasu-pasuna. Mau tuh. Alani mamang moro di haroro nami marhite. Nahu patu pahami di haroro nami mauli tok susadia. Sika di tangata namar si jalangan anu. Badada holi nami dak tuis nami marado pok kamu amang moro nami. Alay-alay ilo bena tuku patu pahami marado pok kamu di haroro nami. Marado pok kamu geleng nadi di parsar rumah duaun di natorasmu. Naboru nami nang jumolo pangorasono. Alani las marohani pada mulas ma nor nang rohani todimu. Dia roro nami ini bagas atikyo. Udut tusima naing tari oton nami hobartu aka ulota. Marhite paru jumolo ni natorasmu naboru nami nang jumolo mondingon. Huboto hamido kamu sude pinopar ni na pinupu sini todinami. Bolotung na songo dia bianon hasahatan ni na hubatu pahami. Marhite ni torok ni ulus na huboi hubatu pahami. Hatani nama tua madok si torop pidakana si torop piratim na rugudo no bulungna. Molok suksongo di petorop sapiga na boy patu pahami. Pinita ni ulota ni bakasan ulota sadarion. Dua anak tua boru torop hahana torop anggina torop banang dohon boru. Tuh. Sada silo paui mima dua silo pagadong molope tumpiga na dapotan uli. Molo marhite kapan sepasu nami sudido hamu narap dapotan. Alani. Warau kami majo ditaringot majo nami, taringot di ulus na kami pasaton nami. Jalan nami marhiti pas-pasun nami tuhamu. Tarsono ma padalan. Oh mata marohahon, suara ni gula ulata. Ilokrohan nami parjolo. 5 anak dumuni na boru nang jumono mondingon, 4 boru. Opat orang. Aneng Roma kami pasaton dalam parhitia pasu-pasun nami tu na boru nami otonan on. Baik mamang, na opartusi. Dapat to. Baru pahopus si anak tapi tua tapi rezeki dia kasalup nak kapaparan na nami baik godang na hobartusi na kota mamak iya pita-pita na ano kita makatay. Pasohan. Iya. IBG suara
Alana awas harus lober kamu sudah. Bajo apa? Kami ulas juga jang rabon tu paparna buru nami salubna. Bae nama godang nah partus. Hula-hula parsia parjolo. Ima sian halak Pak Ronald. Nahu batu pahami di son 5 mangboru. Gewe. Sadama tu Pak Ronald, sadama tu berena mesude. Bege. Dolunai pasatabu mamarak tuisi. Nung serak si baen. Bun. Masuk malumbe bisen. Bopung. Opung Rudi. Ini keduka-duka na ropaen. 5 dus Ditercok-cok kau unang lalat cidadang cidodong kita isi. atur hamuna 5. Roh kula puhun tak kuda diri. Toka udah kami sadari. Masih gugaya. Jadi bagi Mama Bro. Bun. Jadi isen kami roh gula-gulakan parsiat naik kuda diri Margana. Bun. Jadi pertama sekali bariko hasil tongkora janta mengelek kami mendahikin ke marang baku nepe ikon kena hiban kami mau ada pak pagi diam sadami turang. Lalu ukur nami bun. Jadi lihat saat mau mendahikin ke. Jadi bagi mau mendahikin turang nami. Isen turang imbah kami ngo merdemumi adat nani pinungkah pertuantai. Imo adat paktak. Jadi isen bah kami ngo lengkap. Mermanuk ngo, markembal ngo, marbalagin selampis ngo, mungkin marberas bihir. Jadi melapis sebagai kata ni luahen, pas sebagai belagin selampisen. Ya mudah-mudahan mo mijolon ni arien, en mo pede-pede menene, mernipis loh mo ke mijolon ni arien. Jadi besok nih kata nih perubahan ada papak. Jadi sebenarnya turang mendahikin ke sebenarnya udah pantas kami mengulsi ke. Tapi marang bakune peturang asa pedas daging nenek. Tongo iben kami ada papaki, tapi tongo yulsi kami ke asa pedas ulis nenek. Jadi kata nih ulisen besok kami mendahikin kakangku.
Lia sate mendahi Tuhan, lia sate perpulungan ta. Kami isen malah rencana dekat maksud namin dai, naik ngojai kami malah natar surat naku baca isi di nomor 15 lot pula-pula parsiat nina. Jadi kami siap-siap, oh kami nomor 15 asa pas sah nalaki pohol kami nemu bere namin karinana buru namin sen. Tapi karena situasi dan si kondisi nama bainen, jadi pesada mau kami isen tender. Jadi tah bakune pe pemakit nami ulang pelama dari tahu kurmu Mariani, omah ni si Ronald, malah sodip nami mendahi ko nange buru nami. Sehat-sehat mo ko deket besan. Sayur tua, murah rezeki, panjang umur. Bere namien ulang ko tangis, malah tangis orang terterima kau dah. Iya, ulang tangis ngabur. Anak dah holi, anak dah beru. Pugem-gem kami ngoten dina, asa selo yajar selo pedah. Asa dah habak mondau hali, bayi nenai karina sisa keluarga. Betul, ampun. Tah pede badesen bere nami, margem-gem ngoten dinami mendahi nasida. Ndabuh amak, ndabuh pali, bangkuang mo segar-segar. Ndau mohabat ndau hali bayi nenai karinana keluarga manik naisen si kedek nene duka nene ulang lot si megar betul tuhita parhobas ala to kenai saya mah hula pamubus jadi bagi mo asa ta cetak mah piring ta so ni mah bawa tuhita parhobas molate mah me baho jadi bagi mo ban mau kenang nomor 2 siwe cak saluhut hamuna udah potong kami di sini. Molotuk songoni be di haroro nami hupasata mi berupa kembal. Dot sudi ulus na gajang. Gajang ma barita gabe, gajang manang barita horas. Dina hupasata mi olah di songoni do betuk di gogo nami. Lasma rohani badamu, lasma nang rohani tondimu. Ala dorak so huloko kami hata nami tabani aka ulus na hupasata mi. Patu pahami dorak ke mauli manang nasotik dalam nami sikat di tangan tamar sejalangan. Allah tulang bola ke tulang. Sudah tua, dah sakop burung nang sudah balia, dah sudah ada do nang peperan namanya sedia. Dah biar mak. Kalau itu mak tulang, kalau tak bersopah hamilo, 10 jari-jari bersopah jari semasuk. Nah udah. Kalau kerja tulang selalu, nami sudah nami. Oke, las maroha. Tatur barisata. Tatur kita siapa musuh. Tatur barisata siapa? Oh dia, market kijo. Masih aturan kita. Neng roba hami ada botanak katulang nami dua kabariban nami di son. Neng pasahat to sopa hami. Asa sahat daul sahat nadengkan. Bain laguna juah. Asa juah karina kami pinam perni puhun nami en, busten dinen. Bain laguna juah.
pamupus situkir kuda diri situkir dohok sidebang sang songoni dihula-hula ni hamina marhamara kitong nasa kuda diri sahat dihula-hula barsiat tong nasa kuda diri akatulang natulang sang soni do raja ni pariwan nami malor songoni pe dihararo nami songon nama dapat kamu tulang nami do kabariwan nami di dalam nami di sopan nami martangnya kamu masyarakat tulang asang kia tujuan karyawan dapat anak kabaka nalo mak kami kabus terdimon asyik muse lagu sangap na hamu selalu nakka hula-hula nami mau lebih tu songoni di padokan nami di harana nami tu hamu selalu na hula-hula nami sang sojak karaja di pariwan nami sidok koti maha katulang maulati